Си хъуэпсапӏэм сыхуэкӏуэу зыфӏэтща ди нэтыным и къыдэкӏыгъуэр къэсащ. Къыдэплъ псоми сэлам гуапэ фызох. Ди щӏыналъэр сыт щыгъуи цӏыху зэчиифӏэхэмкӏэ къулейщ. Ди гуапэ зэрыхъущи, дэ диӏэщ Урысейми, уеблэмэ хамэ къэралхэми фӏыуэ къыщацӏыху артист куэд. Ахэм я бжыгъэр къыхагъахъуэу утыку къохьэ артист ныбжьыщӏэхэри. Апхуэдэ зыщ нобэ зи гугъу фхуэтщӏынур. Ар Максим Горький и цӏэр зезыхьэ Урыс къэрал драмэ театрым и артист Нэгъуей Заурщ. Заур, си гуапэу къызогъэблагъэ. Япэ дыдэу утыку укъыщихьар пщӏэжрэ? Япэ дыдэу утыкум сыкъыщихьар дэ мы илъэс бжыгъэра жысӏэу схужыӏэнукъым, ауэ сызэрыцӏыкӏурэ зэпеуэхэм, школым зыгуэр щрагъэкӏуэкӏым псоми сыхэту щыта. Сыщыцӏыкӏум артист сыхъуарэт жысӏэуэ утыку къихьэхэм сехъуапсэуэ. Псалъэм щхьа къэсщтэнщи, Балъкъэр Юрэ, Мэшыкъуэ Феня абыхэм я спектаклхэм сеплъын сфӏэфӏт, телевизорымкӏэ къигъэлъагъуэмэ, абы сехъуапсэт. Ауэ тӏэкӏу нэхъ ин сыхъуа нэужькӏэ нэхъ сегупсыст, сыхуейуэ пӏэрэ, сыхумейуэ пӏэрэ жысӏэуэ. Ауэ школри къэзуха иужькӏэ сыщӏэтӏысхьэнуэ артисту седжэну апхуэдэ хъуэпсапӏэ сиӏакъым. Си анэшыпхъум ухуеймэ дыкӏуэн, деплъын, документ тхьын, ущӏэхуэм ущӏэхуа, ущӏэмыхуэмэ нэгъуэщӏыпӏэ ущӏэтӏысхьэнщ жери. Ди Къэбэрдейм и Ищхъэрэ институтыр иӏэу си гущхьэ даже къэзгъэкӏыххэтэкъым. Сыкъакӏуэ, документхэр ест, экзаменхэм сыкъакӏуэри, сыкъащтэри ауэдэу сыщӏэхуауэ щыта. Школым сыщыщӏэсым пщафӏэуэ седжэну сыхуейт. Сытыт упщэфӏын нэхъ уфӏэфӏхэр? Мыращ жысӏэу схужыӏэнукъым, ауэ си анэм сыдэӏэпыкъут, зыгуэр ипщэфӏмэ, зэращӏыр дауэдэу. Сэри сщӏыну сыхуей, сегъасэ, сыгъэлъагъу жысӏэурэ сызэрыцӏыкӏурэ сфӏэфӏт. А пщафӏэр абы ар сызэрыхуеяр сщымыгъупщу еджапӏэр къэзуха нэужькӏэ Ухуеджэжа? Сыхуеджэжакъым, сыхуэлэжьа. Уемыджэу дауэ узэрылэжьар? Еджапӏэр къэзуха нэужькӏэ зэи Сщӏэкъым сэ а лъэхъэнэм сэ си щхьэм илъар, къэхъуар, зэи артисту сылэжьэнукъым, зэи театрым сыщылэжьэнукъым жысӏэщ абыжми. Си шыпхъур Бытырбыху дэсти, театрым зэи сыщылэжьэну сыхуейкъым, сынэкӏуэну лэжьыгъэ схуэгъуэт. Абы сыкӏуэщ абыжми, си шыпхъум и гъусэуэ тыкуэным илъэскӏэ си гъусэу сылажьэри, сыкъыӏукӏыжа, сыкъыӏукӏыжа иужькӏэ пщафӏэуэ сылэжьа. Аращ жысӏэри. Артисту улэжьэну абы хьэ гущыкӏ хуэпщӏат а лэжьыгъэм? Сщӏэкъым, еджапӏэр къэзуха иужькӏэ зэрыжысӏащи. Ар еджапӏэм ущыщӏэсым щыгъуэ апхуэдэ гупсысэхэр уи щхьэм къыщихьауэ ара е къэбуха иужькӏэ? Къэзуха иужькӏэ. Ар сыт къызыхэкӏар? Схужыщӏэкъым ар къызыхэкӏар, ауэ сылэжьэнукъым, сыхуейкъым жысӏэуэ занщӏэу си щхьэм изубыдэри, зэи сыхуейкъым жысӏэри, ауэдэу Бытырбыху сыкӏуауэ щыта. Нтӏэ, иужькӏэ театрым щӏэбгъэзэжар сыт? Итӏанэ Бытырбыху си анэ, си анэм и закъуэти, здэсша, сыщыӏыфӏым, мыбы сыщыпсэуфынукъым, сыхуейкъым жери къигъэзэжри, сэри си анэм зэризакъуэмкӏэ, и закъуэм деж къысхуэгъэнэнутэкъыми, сыкъэкӏуэжын хуей хъущ абыжми. Абы ипэ еджапӏэ къэзуха иужь Балъкъэр Юрэ къызбгъэдыхьауэ щыта, сылэжьэнущ, театрым си гъащӏэр еспхынущ жыпӏэу щытмэ, Урыс театрым укъызогъэблагъэ жери, хьэуэ, егъащӏэкӏэ сылэжьэнукъым, театрми сыхуейкъым, жысӏэщ абыжми ауэдэу сыкӏуауэ щыта. Къэзгъэзэжа иужь зыщӏыпӏэ дэнэми сщӏэжкъым, Балъкъэр Юрэ дэрэ дызэхуэзауэ щыта. Дызэхуэзэри, сыт пщӏэр, дэнэ уздэщыӏэр, жиӏэурэ дызэпсалъэурэ, модэу къэзгъэзэжа, иджыпсту мыбыкӏэ сыщыӏэщ, жери, нтӏэ, зыщӏыпӏи умыкӏуэнумэ, театрым иджыри зэ зэрыбжесӏащ абы ипи, ущылэжьэну ухуейуэ щытмэ, укъызогъэблагъэ, жери ауэдэу. Етӏуанэу къызэджа иужькӏэ Урыс театрым сыкӏуауэ щыта. А театрым укӏуа иужь япэ дыдэу сыт хуэдэ роль бгъэзэщӏауэ щытар, сыт хуэдэ спектакль? Япэ дыдэ а театрым сыкӏуа иужькӏэ таурыхъхэм псоми, псоми я гъувхэм сыхэтт, ауэ Теувэж Сулътӏан игъува спектакль Король Лирым сыхэтт лӏыхъужьу, рыцарю. Спектаклым псоми сыхэт хуэдэт, ауэ икӏэ дыдэм де зы псалъэ жысӏэурат. Мис ара первэ дыдэу сызыхэтар театрым сыува Ар Заур нэхъ гугъу си гугъэщ, зы псалъэ жомыӏэу. Абы режиссёрым игъэува щӏагъыбзэр цӏыхум я деж я гум нэбгъэсын. Пэжщ, спектаклым ухэтыху езы спектаклым къыщекӏуэкӏым, спектакль зэрыщытым ущыгъуазэу, акӏи мыкӏи уемыплъэкӏыу псори езы режиссёрым зэригъэувам хуэдэу пхьын хуей. Фи дежхэм къыхэпха ӏэщӏагъэр къыбдаӏыгъа? Школыр къэзуха иужь, си анэм зэрыжысӏащи, пщафӏэу сыкӏуэну къезгъэжьар. Ауэдэу нэхъ къищтэт ара улажьэмэ? Си анэм зэи зыри къыспиубыдакъым, ауэ сэ жысӏат сыкӏуэну. Жысӏэнщи, пщӏантӏэм сыкъыдэкӏа пщафӏэу документхэр схьынурэ естыну, сыщыдыхьэжам артисту сыхуеджэну. Ауэ сигъэтӏысри къызжиӏат, урилэжьэфынумэ, уи псэм и фӏэфӏмэ, ахъшэ къризлэжьыфыну, срипсэуфыну жыпӏэу щытмэ, кӏуэ, ауэ телевизорым уеплъуэ утыкум итхэм уехъуэпсауэ сыту щытмэ, умыкӏуэ, жери. Арати, сыхуейщ, сылэжьэнущ, сыхуеджэнущ, жысӏэри ауэдэу сыкӏуа. Си анэм зыри къызжиӏакъым, зыри къыспиубыдакъым. Уэ зэрытщӏэщи, Кавказ Ищхъэрэм гъуазджэмкӏэ и институтым актёр къудамэр къэбухащ. Абы ущиякӏуэу, гъащӏэм гъуэгу утришауэ, чэнджэщыфӏхэкӏэ зыкъыпхуигъэзауэ хэт уезыгъэджахэм нэхъ уигу къинэжауэ къыхэбгъэщынут? Институтым сыщеджа, сезыгъэджар Балъкъэр Тамарэ Адыгэ театрым щолажьэ и актрисэуэ. Абы сыщыщӏэтӏысхьэми, абдей щыщӏэдзауэ иджыри къыздэӏэпыкъуа. Сэ сыщыкӏуам щыгъуэ зыри хьэзыру сиӏэтэкъым. Уси, монологи зыкъом бгъэхьэзырынуи зыри сиӏэтэкъыми, сыбгъэдыхьэри жесӏа, сыкъэкӏуам уэду седжэну сыхуей, ауэ зыри хьэзыру сиӏэкъымэ. Арати, абдей сыщӏидзэри занщӏэу къыздэӏэпыкъуа, ину берычэт бесын жызоӏэ, езы еджапӏэм къэзухыху и ӏэр къыстригъэкӏакъым, чэнджэщ, чэнджэщэгъу схуэхъуа, езы еджа, еджапӏэми теухуауэ, еджапӏэи щымыхъуу гъащӏэ гъуэгуми теухуауэ, нэхъ зэрыхъуным уэду, зэрыщӏыным уэдуэ. Урыс театрым узэрыкӏуэрэ бгъэзэщӏа ролхэм ящыщу дэтхэнэр нэхъ уигу къинэжа, нэхъ уфӏэфӏу, псом хуэмыдэу нэхъ уи гум дыхьауэ укъихьэурэ бгъэзащӏэу щытар сыт хуэдэхэра? Урыс театрым сызэрыуврэ нэхъыщхьэ роль зыкъом згъэзэщӏа, ауэ сэ езым нэхъ гушыӏэ жанрыр нэхъ си гъунэгъуу, нэхъ сфӏэфӏуэ щытщ. Езы театрым сыува нэужькӏэ япэ дыдэуэ Балъкъэр Юрэ игъэува спектаклым абы сыхигъэхьауэ щыта нэхъыщхьэ ролыр згъэзащӏэу Блез или Любовь по-французски. Ар илъэс зыбжанэкӏэ згъэзэщӏа, ар нэхъ къызбгъэдыхьу пӏэрэ, ар нэхъ схуэщӏу пӏэрэ жысӏэу щытщ, нэхъ сигу ирихьу, нэхъ сигу дыхьуэ. Абы иужькӏи зыкъом згъэзэщӏа, ахэри абы ещхьыфу щытщ, ауэ мыр нэхъ мо си гъунэгъуу пӏэрэ, нэхъ схуэщӏу пӏэрэ, нэхъ цӏыхум сщӏэр къагурыӏуэу сщӏэу пӏэрэ жысӏэу щытщ. Иджыри зэ, сэ сымыщӏу уэ! Къыдыхьэ! Къыдыхьэ мы пщӏантӏэм! В смысле зэхэсхамэ? Узэхэпхын хуейуэра? Пщэдейрей лъандэм дзэкъэгъуэ сымышха сышхэфӏым. Адэхэ, щхьэгъубжэ тӏэкӏу къегъэжалӏэт, жьы ӏей къеху. Бэрырикъум. Сыт мы зиӏысыр? Сыт мы гъуэбжэгъуэщыр зиӏысыр? Уэ уи актёр ӏэщӏагъэр театр утыку къудей мыхъуу, Инстаграм напэкӏуэцӏми къыболъхьэ. Аращи, псом хуэмыдэу цӏыхухэм фӏыуэ ялъэгъуащ уи дадэ образыр, уи зэкъуэшитӏ образыр. Апхуэдэу гушыӏэр фӏыуэ щыплъагъукӏэ, зэрыпщӏэщ институтми ущыщеджакӏэ пщӏэж къыщӏэкӏынщ абы этюд жиӏэу теплъэгъуэ цӏыкӏу гуэрхэр езым къэбгупсысурэ бгъэувыжу щытащ. Цӏыху зэчиифӏэр. Лъэныкъуэ куэдкӏи зэчиифӏэщ жаӏэ. Иджы а уи зэчийр, уи зэфӏэкӏыр дгъэунэхун папщӏэ сэ зы ӏуэхугъуэ цӏыкӏу къыпхуэзгъэхьэзыращи, импровизацэкӏэ еджэу. Абы иджысту къигъэлъэгъуэнущ уэ артист лъэныкъуэкӏэ уи зэфӏэкӏхэр иджы ди нэгу къыщӏыдогъэхьэ. Фи деж сынэкӏуащ. Зысплъыхьурэ зы пхъуантэ цӏыкӏу, мис къапщтэмэ къэдгъэхьэзырауэ мыбдеж тетщи, зы пхъуантэ цӏыкӏу къэслъэгъуащ си гукъэкӏыжхэр жыӏэу тету. Иджы сыт мы пхъуантэр жысӏэу сыноупщӏащи, уэ абы жэуап къызэптын хуейщ, пхъуантэм дэлъ хьэпшыпхэр къыдэпхыурэ зырызу. Хьэпшып къэс хъыбар цӏыкӏу теухуауэ, абы абы теухуа гукъэкӏыж гуэр уигу къэбгъэкӏыжурэ сэ къызжепӏын хуейщ, ауэ абы хьэпшып дэлъхэр уэ зыри пцӏыхукъым, ахэр дэзылъхьар сэращ. Ауэ уэ цӏыхум и фӏэщ пщӏын хуейщ а хьэпшыпхэр уэ сыт щыгъуи уи унэ щӏэлъауэ, уи гъащӏэм щыщу мыхьэнэшхуэ уи гъащӏэм щаубыду. Аращи, ухьэзырмэ, Хьэзыр си гугъэщ. Так. Пхъуантэр зэӏух. Сэра къызэӏузыхыныр. Сыноупщӏ. Япэ дыдэ сыноупщӏ. Заур, сыт сыт мы пхъуантэ цӏыкӏум щӏызепхьэр, си гукъэкӏыжхэр жыпӏэу фӏэпщу, сыт абы дэлъыр апхуэдизу къызжепӏэфыну? Ахьей бжесӏэн. Мыбы си гъащӏэм къыздекӏуэкӏыу сызэрыцӏыкӏурэ къыздесхьэкӏа хьэпшып ӏэджи дэлъщ. Си гугъэмкӏэ. Мыр сщӏэӏым дэжи, мыр си сундук мы пхъуантэ къыздэсхыжам и ключра. Абы ӏэджи щызохъумэ, абы сызэрыцӏыкӏурэ. Пхъуантэм пхъуантэ дэлъу пхъумэура? Сыт-тӏэ щӏэзмыхъумэныр? Сэ сыдадэщ. Абы ӏэджи щызохъумэ, абы си, си, сыщеджаи, си тхылъи ӏэджи щызохъумэри, абы ключ емытауэ хъунукъым. Уэ удэгуа къакӏуэм ядыгъунри ежьэжыну занщӏэу. Мыр институтым сыщыщӏэсым щыгъуэ си гум фӏыуэ илъэгъуа пщащэм Си махуэ лъапӏэм къызитауэ щыта, абы лъандэрэ зызохьэ. Плъагъуэ зэрыщӏэрыпсщ дэжи. Къэбгъэсэбэпыщауи къыщӏэкӏын. Къэзмыгъэсэбэпа, къэзгъэсэбэпщ абыжми жьыщӏыж ету тезэжщ абыжми дэслъхьэжа. Сэ сыщӏалэ аккуратнэщ. Мыр сэ сызэрыцӏыкӏурэ езым зыгуэрхэр стхын, зыгуэрхэр сщӏын сфӏэфӏт. Абы лъандэрэ мыр Си гъусэу къыздызохьэкӏ. Сэ щӏы гъуэгу сытету щӏыпӏэ сыкӏуэмэ, занщӏэу сщымыгъупщэжын щхьа ар занщӏэу. Мыбыкӏэ сурэт ящӏуращ. Сыт щӏара сэ сурэт сощӏ сэ. Сурэт схуэмыщӏу гугъурэ. Сэ талантливый человек, талантливый всё. Дауэ абыкӏэ сурэт зэрыпщӏынкӏэ Дауэ зэрумыщӏыныр? Сэ уэзгъэлъагъун. Зыхэбгъэуэныр сыт? А псори къыздызохьэкӏ зэ, мыдей дэлъу пӏэрэ? А, нобэ мыбы къис, мыбы мыракъым ар зэрылъыр. Хэзгъэзэрыхьа зыгуэрым, ауэ. Мыр уи гукъэкӏыж пхъуантэщ, мыбы къыздепхьэкӏхэр щхьэ дэлъ. Сыт-тӏэ щӏыдэмылъыр? Нтӏэ, мыр зэрыжысӏащ мыбы ипи си гум фӏыуэ илъэгъуам, и ма езым и махуэ лъапӏэм естати, дызэфӏэнэ. Щэбыжми къысхуидзыжауэ щыта абы лъандэрэ си гум къеуауэ, си гум къеуауэ зызохьэ. Зыми схуетынукъым мыр. Ауэдизкӏэ мыр си гум пыкӏми, мы зы цӏыхум схуетынукъым. Езым къапщтэмэ къуитам елъытауэ саугъэтыфӏ дыдэ ептат, лӏот и лажьэр. Сэ саугъэтхэкӏэ, конечно. Нтӏэ, илъэс бжыгъэ зыкъом дэкӏа иужькӏэ, си гур игъэуза иужькӏэ зыкъомрэ зыри фӏыуэ схуэмылъэгъуауэ нэгъуэщӏ хъыджэбз фӏыуэ солъагъу. Ауэ зэрыпщӏэщи, абыи, абыи дэри сидзауэ хуеӏэ. Нтӏанэ илъэс бжыгъэ дэкӏа иужькӏэ мис модэ къысхуегъэхь. Фызэпыкӏыжа сытми? Дызэпыкӏыжа. Сыт иджы а письмом итыр? А письмом итыр, а письмом итыр сэ уэ бжесӏэфынукъым. Мыбы и лъагъуныгъэм теухуауэ. Дэ дызэзэпсэлъам теухуауэ ӏэджи къысхуитхри, къысхуригъэхьауэ илъщ. Ауэ езгъэджэфынукъым. Ауэ уеджэну ухуей? Итӏанэ седжэн. Итӏанэ, итӏанэ уже мыбы ключ естыжынурэ мы пхъуантэм есхьэхыжыну. Тхутепхыу къытхуеджэми дэн. Пэжу. Нтӏэ. Уеблэмэ мыбы ит къомыр къэдмытӏэщӏыжым нэхъыфӏщ. Мыбы сыкъеджэмэ си гу къызэфӏэнэнурэ ӏуэхур шынагъуэ хъунущ. Ауэ мыбы иту лъэпкъар сэра зыхуэгъэзар, и лъагъуныгъэ гуащӏэм, зэрыщӏэгъуэжамкӏэ, сызэрыхыфӏидзамкӏэ. Ара мыбы псом итыр. Тӏэу зэрыхыфӏадза тхыгъэр щхьэ зепхьэрэ? Ар сигу къызогъэкӏыж си щыуагъэхэр. Адэ нэгъуэщӏ гъуэгу. Дерс къуитурэ абы гъащӏэ дерс. Занщӏэуэ. Мыр, мы сурэтыр сабий садым сыщыкӏуэм щыгъуэ торыхъ дгъува. Абы плъагъурэ мыбы и ӏэ зэрысӏыгъыр. Мыбы лъагъуныгъэ хуэтщӏауэ, сэ лъагъуныгъэм сеукӏ, мыбы иту лъэпкъар псори лъагъуныгъэура мыбы илъу лъэпкъар. Лъагъуныгъэм теухуарэ сэ сызэрыхыфӏадзарэ псори ауэдэу иту лъэпкъар. Ухыфӏэзымыдза къыхэкӏа мыбыхэм? Хэкӏащ. Ауэ ар илъым, ар илъым, ар уже нэгъуэщӏ сундукум дэлъщ, нтӏэ. Мыр ара къыздикӏар, абы лъандэрэ зызохьэ. Мыбы зы хъыджэбз цӏыкӏур. Зы хъыджэбз цӏыкӏур лъагъуныгъэ щӏалитӏым зыпэдубыдауэ абы. Нтӏэ ар щхьэ ӏуомыгъэкӏуэтар абы щыгъуэм? ӏузгъэкӏуэтащ, ӏузгъэкӏуэтауэ абы иужькӏэ псалъэмакъ диӏащ. Мыбы щыгъуэм илъэсищтэкъэ узэрыхъур? Илъэсищрэм. Щыгъуэм уже илъэсиплӏ сыхъут. Садикыр сад сад. Нтӏэ ауэдэу гукъэкӏыжышхуэ мы сурэтым щыпылъкӏэ, уэ сыпхуэдамэ, мы щӏалэ цӏыкӏур пызупщӏынурэ? Дауэ пызупщӏрэ? Мыджы мы щӏалэ цӏыкӏуракъым пызупщӏын хуейр, мы ику дэт хъыджэбз цӏыкӏур дэзгъэжу, дэ тӏуи ныбжьэгъу дызэхуэхъужауэ нобэ къыздэсым дызэ дызэныбжьэгъуу дыщытщ. Апхуэдэмэ содэр. Нтӏэ мыр сяпэ ис партэкӏэ сяпэ исым Школым къыздихьт махуэ къэс. Къызэт тӏэкӏу сэри сыхуей муэдэ машинэ жысӏэти, къызиттэкъыми, звонок къеуауэ, звонок къеуауэ, звонок къеуауэ зрызохьэлӏ, зрызогъэхьэлӏэ абыжми къызодыгъу. Абы лъандэрэ зызохьэ, сыт щӏызесхьэр, сыт жыпӏэу къызэупщӏу щытмэ. Машинэм иджыри къэс къысхуэщэхуакъым, мыбы сеплъурэ си гур согъэфӏ, унагъуэм зы машинэ диӏэщ жызоӏэ, сундукым къыдызох. Пщӏантӏэ машинэ дэмытми, пщӏантӏэ машинэ дэмытми, си пхъуантэм дэту машинэ сиӏэщ жызоӏэри. Нтӏэ, адэкӏэ докӏуэ абыжми. Ыхьы. Бгырыпх кӏэщӏ ӏей мыр. Сыту бгы псыгъуэт мыр, мы пщыгъуэм. Мы пщыгъуэм сыбгырыпсыгъуэт сэ. Ауэ схуэдэ, схуэдэ класс тэм щызехьа. Ари ууейт, хьэмэ ари къэбдыгъуа. Къалэм дыкъэкӏуауэ, пщыгъуэм иджыри сысабийт, а къалэми укъэкӏуэн хуейт, зыдгъэпщкӏущ абыжми дыкъокӏуэ, зыми дыкъамыщӏуэ. Пщыгъуэм иджыри сыгъурт сэ. Арати, си ныбжьэгъум зызгъэпскӏыну жери псым зыхидза. Мо псы здызыхидзам сэ езым псым сыщышынэт. Сыхыхьэфынутэкъыми, бгырыпхыр зыкъыщӏызох абыжми, еуэ, содз бгырыпхри. Ауэдурэ къыхэслъэфыжщ абыжми си ныбжьэгъур псым итхьэлэну къезгъэлауэ щыта, мис ара зэрысщӏар. Ауэ мыр хьэ цӏыхубз бгырыпх жыпӏэу укъызэупщӏмэ, абы ответ тестыфынукъым. Къэбгъуэтар щӏэплъхьэу къыщӏэкӏа. Си шыпхъум и бгырыпхыр зыщӏэслъхьэщ абыжми, занщӏэу сыкъыщӏэкӏри. Сыкъащӏэнут куэдрэ зызгъэхьэзырамэ, сыкъагъэкӏуэнутэкъым къалэм. Адэкӏэ докӏуэ. Зэрыжысӏащи, зэрыжысӏащи, сыщыцӏыкӏум пшэр цӏыкӏуу щыта сэ, куэд сшхыуэ. ӏэфӏыкӏэ жыпӏамэ, усшхыжынут. Арати, си анэм, уэ сэ слъагъум куэд пшхынущ, жери модэ лошкӏэ къысхуищэхуа. Модэ лошкэкӏэ сагъашхыу, абы щхьэ ара жесӏэр, мы къызэптат щхьэ? Нэхъыб, ну, Нэхъ мащӏэ нэхъ сшхыну мащӏэ, гугъэ. псалъэм щхьэ нэхъ мащӏэ сшхынутэкъым. Езы тепщэчыр цӏыкӏу щхьэ. Да, ауэ лошкэр цӏыкӏу щхьэ, тепщэчыр инт. И щӏыбагъ къызригъазэу къислъхьурэ къислъхьурэ иришхт. Аращи, абы лъандэрэ зызохьэ, мыр дыщэм хэщӏыкӏа. Пщӏэну ухуеймэ. Адэкӏэ докӏуэ. Мыр Саугъэт дахэ дыдэр. Мы саугъэт дахэ дыдэр. Илъэсыщӏэ къыщихьэм къуата гуэр хьэмэрэ? Нтӏэ. Еуэщ абыжми школым дыщӏэсуэ дискотекэм щыӏэу зэпеуэм хэт нэхъ дахэу къэмыфэрэ жаӏэщ абыжми, абы сыхэта. Хэти сыхьэт къихьа, хэти дыху къихьа. Мы къыщӏэсхьам, мы къыщӏэсхьар къыбгурыӏуэн. Цӏыхуищ къэфати, ещанэ местэ къэсхьащ жыхуиӏэра мыбы къыслъыса Ещанэ увыпӏэм щхьа? Ещанэ увыпӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, апхуэдизу иджыри къэсхункӏэ къыщӏепхьэкӏыр сыт мыр? Апхуэдэ мыхьэнэшхуэ. Нобэ къыздэсми ауэдэу фӏэкӏа сыкъафэми, абы сеплъу тӏэкӏу си гур хигъахъуэрэ нэхъыфӏу сыкъафэу сыхъуну пӏэрэ жызоӏэ, ауэ. Сундукум ар дэлъкӏэ, сундукум ар дэлъкӏэ, уэ нэхъыфӏу укъэфэну. Нтӏэ, уи машинэр сундукум Си машинэр сундукум дэлъым, си лошкэр сундукум дэлъмэ, саугъэт къызата сундукум дэлъмэ, псори быдэу сундукум дэгъэлъ. Бэджыхъ трищӏэжауэ жыхуиӏэра зэи пщымыгъупщэн щхьа. Еуэщ абыжми, сэ мы сундукум дэлъу лъэпкъэ и нэхъыбапӏэм псори си школ зэманым теухуа. Ущымыувыӏэкӏэ, зэранщӏакӏуэу ущыщыткӏэ, зыгуэрим зыгуэр уищӏэн, зыгуэри къоуэн. Нэгъуейхэ я къуэ увыӏэ жиӏэм дезыгъаджэ егъэджакӏуэм, хьэуэ сыувыӏэнукъым жысӏэм, увыӏэ жиӏэм сыувыӏэнукъым жысӏэурэ, мэ-тӏэ умыувыӏэнум жери къидзщ абыжми, си натӏэм къеуауэ щыта. Абы лъандэрэ цӏыхум жаӏэм седэӏуэн щхьа, натӏэкӏэ зыгуэрым зыщӏыпӏэ уримыгъэуэн щхьа, абы лъандэрэ къэсщтауэ мис мыр сохъумэ. Ара си гугъэщ. Ауэ сундукыр къыздикӏар мы сэ езым сщӏауэ щыта. Тӏэ. Апхуэдэ ӏэщӏагъэ иджы уиӏэщ. Сэ ӏэщӏагъэ ӏэджи сиӏэщ. Хэдмыщӏыкӏ щхьа уӏэзэ гуэрщ уэ. Тӏэ. Упсэу, Заур, къыпхуэзгъэхьэзыра ӏуэхугъуэм упэлъэщауэ жыпӏэ хъунущ уи актер зэфӏэкӏхэр, зэчийхэр здынэсыр ди телевизореплъхэми къащӏауэ къыщӏэкӏынщ. Гъэщӏэгъуэн дыдэу къытхутепсэлъыхьащ мы хьэпшыпхэм. Адэкӏэ иджыри зы упщӏэ. Инстаграм напэкӏуэцӏым къиплъхьэ теплъэгъуэ кӏэщӏ цӏыкӏухэр. Ахэр къыщыбгупсыскӏэ, мис а образ цӏыкӏу езым къэбгупсысыжауэ, мис а нетӏэ зэрыжыхуэтӏащи, дадэ образыр, зэкъуэшитӏ образ, ахэр къыщыбгупсыскӏэ, щызэхэбгъэувэкӏэ, уэ езым япэщӏыкӏэ сценарий птхыуэ абы утету тепхыжрэ? Хьэмэрэ мис иджысту къэдгъэлъэгъуам хуэдэу езым щытепхкӏэ уи щхьэ къэкӏыжурэ хэбгъэувэхэр нэхъыбэ? Езым щытесхкӏэ къэзгупсысуи зыгуэрхэри хэтщ. И нэхъыбапӏэр щытесхкӏэ езым зэрытесхым жысӏэурэ къызогупсыс. Зыгуэрхэри хэтщ стхыуэ е гъуэгум сытетуэ зыгуэрым зыгуэр жиӏамэ, зыгуэрым зыгуэр ищӏамэ, ар къызоубыдри къызогъэсэбэпыж. Ауэ и нэхъыбапӏэр уже щытесхым де зытесхыныр сщӏэмэ, Хэт тесхыну сщӏэу щытмэ, акӏэ уже зэрыхъум хуэдэу, зэрыкӏуэм хуэдэу сощӏри, акӏэ уже А дадэ образыр дэнэ къыздипхар? Ауэ езым зыхуэпхьэсыжа образ, хьэмэ апхуэдэ дыдэ уи ныбжьэгъу зыщӏыпӏэ абыхэм и адэшхуэ сыт зыгуэрхэм уакӏэлъыплъа е уэ езым ууей? Упсэу, езы Инстаграмым куэдым къызжаӏэ, е уи адэшхуэу, е уи адэкъуэш, е уи адэу сытура, ар зытепщӏыкӏыжар жаӏэу. Япэ дыдэ тесхын щӏэздза нэужькӏэ, зыкъомым тесхт зэмыщхьурэ. Хэт машинэм исми, гъуэгу тетми, зыкъом зыхэзгъэувурэ, ари хэзгъэхьа, ауэдэу хуэпауэ, абы зэрызищӏхэм хуэдэу зищӏуэ, ар нэхъ псоми нэхъ ягу дыхьа. Ар дыхьа нэужькӏэ абы теухуауэ псори А зыхуэпэкӏэри сытри уэ езым къэбгупсысыжа? Езым къэзгупсысыжщ абыжми абы тету тесхын щӏэздза. Нэхъ ягу дохьэ, нэхъ яфӏэфӏ, зыгуэрхэм я унагъуэм щӏэсу жаӏэ, ди адэшхуэм ещхь, ди адэм ещхь жаӏэурэ нэхъ ягу ирохь. Е, сызэхэфхрэ? Мыдэ фыкъакӏуэт. Кӏуэ, зо. Зэхэпхрэ, кӏуэ. Сыт-тӏэ иджы? Сэ зы махуэ сыкӏуа? Кӏуэ уэ, уэ кӏуэ еплъ, иджыту кӏиину занщӏэу. Е компьютерым зыгуэр ирищӏауэрэ, е телефоным зыгуэр ирищӏауэрэ, е телевизор зыӏуигъэхьауэрэ. Кӏуэ уэ, уэ иджы укӏуэ хъунуӏэ? Сыт узэрылажьэр? Цӏапӏэӏуэу сынэуэну, мы къыщӏумыгъэхьэ, мы къыщӏыхьэм занщӏэу сынэуэну. Сэ а псори сщӏэн хуейуэ. Потому что ты младший, да? Кӏуэ. Сыкӏуэнукъым, кӏуэ. Сыкӏуэнукъым! Цӏапӏэӏуэу сынэуэнуӏэ. Зэуэ, сыкӏуэнукъым. Уэ кӏуэ, морэ зызыкӏыщӏэмыш, иджыту узыкӏыщӏэсшын. Кӏуэ, зо. Уи нэ къитӏэкӏуауэ еплърэ, кӏуэ-тӏэ. Сыкӏуэнукъым. Сыхуейкъым. Э! Иджыри зэ. Иджыри зэ. Сэ абы сыкъаджэрэ фэ фынэмыкӏуэмэ, фызыщызудын, щӏалэжь цӏыкӏуитӏ. Компьютерым, компьютерыр хьэ щӏэмынэрэ? Ноутбукым зарядкэ илъ хъункъым. Сэ компьютерым сыщыхуейм де компьютерым хьэ зарядкэ илъын хуэмейрэ? Мы компьютерым зарядкэ ифлъхьэ. Компьютерэкӏэ солажьэ сэ. Сыт узэрылажьэр? Работаю, работаю. Къакӏуэ зарядкэ ифлъхьэ мыбы. Зэкъуэшитӏ образыр-щэ? Зэкъуэшитӏыр си шыпхъум и къуитӏым абы сакӏэлъоплъ. Я псэлъэкӏэ, я зыхущытыкӏэ, зыгуэр щхьа, зыгуэр зыпаубыдамэ, а тӏум я псэлъэкӏэр Уэ къуэш уиӏэкъым, ара? Сэ езым къыздалъхуауэ къуэши шыпхъуи зыри сиӏэкъым. Абыхэм сакӏэлъоплъ си шыпхъухэм я бынхэм. Си къуэшхэм я бынхэм, абыхэм я зэхущытыкӏэ, я псэлъэкӏэ. Иныкъуэхэм де Инстаграм езыхэми къатх, мыбы ттепхамэ нэхъ къэсщтэнут. Муэдэ ди унагъуэм къыщыхъуащи, ауэду тех, муэду нобэ сыхуэзати, ауэду тех, жаӏэурэ къэзытх зыкъоми щыӏэ, абыхэми зыгуэрхэр къыхызох. Псори зыхузогъакӏуэри, зыхызолъхьэжри, ауэду тесхыурэ. А институтым ущеджам щыгъуэ абы хьэкӏэкхъуэкӏэхэми, бзухэми, сытхэми абыхэм зыпагъэщӏыжу, абыхэм уакӏэлъыплъын хуейуэ апхуэдэ лэжьыгъэхэр къыдату щытащ, сэри сыщеджащи, ар сощӏэ фӏы дыдэу. Абы щызэбгъэгъуэта щӏэныгъэр абы теухуауэ къыпхуэсэбэпа абыкӏэ? Дауи, институтым дызыхурагъэджауэ лъэпкъа нобэ къыздэсми къызогъэсэбэп, иджи къысхуэсэбэпащ Тамарэ, Балъкъэр Тамарэ езым жиӏэу щыта артистыр. Цӏыхум я зыщӏыкӏэ, цӏыхум я псэлъэкӏэ, цӏыхум я дуней тетыкӏэм кӏэлъыплъу щытыну ящӏэ жысӏэр уи нэ муэду тебубыдауэ уеплъын хуейуэраӏым. Гъуэгум зыщӏыпӏэ сыщрикӏуэм де, зыгуэрхэр щыпсалъэм де абы я псэлъэкӏэри къызоубыд, я зыщӏыкӏэр, я псэлъэкӏэхэр, я я я плъэкӏэ къудей. Ар Инстаграм зыуи щымыхъууи театрым къыдогъэсэбэп. Къысхуэсэбэпащ, ауэ ауэду щымытмэ артистым Урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, фантазие иӏэнукъым. Постоянно цӏыхум кӏэлъыплъу щытын хуей, а хьэкӏэкхъуэкӏэ зэ жыпӏащи, хьэкӏэкхъуэкӏэ дыдэми, сабийхэми псоми укӏэлъыплъу щытын хуей. Абыхэм зыгуэр къыхэпхыуэ, зыгуэрхэр нэгъуэщӏ гуэри тӏэкӏу, ну, сэ щытесхым де псалъэм щхьа, сэ щытесхым де тӏэкӏу щӏызогъу, нэхъ дыхьэшхэн хъун щхьа, нэхъ цӏыхум я зыгуэрхэр къащӏэжын щхьа. Дэтхэнэ гушыӏэми зы щӏагъыбзэ гуэр щӏэлъщ. Уэ уи теплъэгъуэ цӏыкӏу тепххэм сыт хуэдэ щӏагъыбзэ хэплъхьэр, цӏыхум ягу нэбгъэсыну, яжепӏэну узыхуейр сыт абыкӏэ? Псоми абы тесхэм унагъуэм къыщыхъу, унагъуэм я зэхущытыкӏэ, сабийм адэ-анэм пщӏэ нэмыс зэрыхуищӏын хуейр. Абы жиӏэм зэредэӏуэн хуейр. Емыдаӏуэу, ауэду хъуатэӏым, ауэду щӏатэӏым, ауэдурэ тызох, гушыӏэ нэхъ дахэ хъун щхьа, ауэ абы хызолъхьэ нэхъыжьым пщӏэ нэмыс зэрыхуэпщӏын хуейр, нэхъыжьым жиӏар, нэхъыжьым узэрыщимыгъэуэныр, нэхъыжьым гъуэгу пэж, гъуэгу тэмэм узэрытигъэувэныр. Сызэригугъэмкӏэ, еплъхэми ягу ирохь, Тэмэму цӏыхум къагурызгъэӏуэфу къысщохъу, ахэр хызолъхьэ. Уэ Инстаграмым цӏыхушхуэ къыпкӏэлъоплъ. Абыхэм ягу зыщомыгъэуу, ягу унэсу, дэрэжэгъуэ къепту, апхуэдэу теплъэгъуэ цӏыкӏухэр тепхын папщӏэ, абыхэм я дуней еплъыкӏэм зыгуэркӏи зебгъэхъуэжынкӏэри хъунщ. Ахэр къоплъыну, яфӏэгъэщӏэгъуэну махуэ къэс уи деж къихьэурэ къоплъыну, пӏыгъын, пӏыгъыфын хуейщ. Абы щхьа сыт пщӏэр? Ари сыту упщӏэ къызэптар, тӏэкӏу къызэгугъуэкӏынкӏэ хъуну. Хэти зыгуэрым Уэ уигу ирихьи езым тепхыу ара, хьэмэрэ? Сэ сигу ирихьым нэмыщӏ езыхэм Къызжаӏэ, зэрыжысӏащи, зыгуэрхэм зыгуэр къатх, моду тепхам хъунут, моду тех, моду тех, ахэри согупсыс. Сэи сигу япэ дыдэу щыщӏэздзам сэ сигухэр сэ сигу ирихьхэр тесхыу щыта, сэ сызэрыхуейм хуэдэу. Сфӏэгъэщӏэгъуэну а щытесх къудейм щыгъуэ. Иджысту тӏэкӏу нэхъ езыхэми я лъэӏухэм Абыхэм сегупсысурэ, абыхэм сыщӏэдэӏурэ тызох. Иджыри сыт хуэдэ образ къыхэбгъэхьэнтэр? Стесхэм зыгуэрхэр сиӏэщ, ауэ мыращ жысӏэу иджысту зыри схужыӏэнукъым. Адыгэбзэкӏэ тесх нэмыщӏкӏэ урысыбзэкӏи зыбжанэ образ гуэрхэри сиӏэщ, тызох. Абыхэми нэхъ нэхъыбэу тӏэкӏу тесхын хъуну пӏэрэ жызоӏэ, сщӏэм. зэрыхъунур. Узэмыдэӏуэну къезгъэдэӏуэнт моуэ къэтӏыс. Слъагъуи сигу къэкӏыжа сэри. Ансамблым сыхэту щытам уей сэ, нтӏэ. Ансамблыр Дружба народовт и цӏэр. Ауэ мыбы и адэр уей утыку къихьу къэмыфа уей зэ. Ренатик, адыгэ уэрэд тегъэувэт мыбы. Уэрэд дахэ иӏэ, тегъэувэ. Сыту укъэзгъэфэнур. Вот молодец, йоуэ, вот лӏы, хьэуэ, тэцӏэ, тэ, молодец, ауэдурэ дегъатхъэ, молодец. Заур, дэ иджыри дощӏэ уэ гушыӏэ хэлъу, зы гупсысэ кӏэщӏ цӏыкӏуи кӏыщӏэлъу рекламэ уи инстаграм напэкӏуэцӏым къызэриплъхьэхэр. Хьэпшып зэмылӏэужьыгъуэхэр рекламэ зэрыпщӏыр. Аращи, абы къыхэкӏыу. Дэри зы хьэпшып гуэр пхуэзгъэхьэзыращи, ар ямыщэхункӏэ ӏэмал имыӏэу рекламэ зэрыпщӏым демыплъынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ар цӏыхубз туфлъэ лъэдакъэщ. Цӏыхубз хьэпшыпхэр зэрыжыпӏащи, рекламэ ауэдэ сщӏытэкъым сэ. Ауэ зыгуэрурэ зыгуэр иджыпсту къэдгупсысыфым деплъын. Си ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нтӏэ, мис модэ туфлъэ лъэдакъэ бэлыхь сощэри. А, сэраӏым зыщэр. Си гъунэгъум ещэ, мыбы и дахагъым феплъ, мыбы и щӏыкӏэм феплъ, модэ туфлъэ зэи зыщӏыпӏи вгъуэтынукъым. Даже мыр фӏы дыдэ, турецкэ, фӏы дыдэ. Аращи фыкӏуэ. Мыр щызытӏагъэм иджы насыпыфӏэ хъунур, ахъшэр къещэщэхыуэ. Атӏанэ любой хьэгъуэлӏыгъуэм фыкӏуауэ щытмэ. Гъур фыщӏэхъукӏыну, фэ нэхъ нэхъ дахэ хьэгъуэлӏыгъуэм хэтынукъым. Мыбы и щӏыкӏэм феплъ, феплъ. А! Кӏурацэ къыхуэщта модэ? Фыкӏуэ, къафщтэ, модэ куэд яӏыжкъым абы, зыбграх. Хъуну? Хъунущ, хъарзынэ. Заур, ущыцӏыкӏум уиӏа хъуэпсапӏэхэмрэ иджысту уи гъащӏэ зэрызэтеувамрэ зэтехуэу къэплъытэрэ? Гъащӏэшхуэ къэзгъэщӏауэ хъуати, мыхъуати, ауэдэу схужыӏэнукъым, ауэ сыщыцӏыкӏум нэхъ сызыщӏэхъуэпсу щытам и нэхъыбапӏэ къызэхъулӏауэ схужыӏэну. Ауэ нобэ мыуэду хъуакъым жыпӏэуэ уи щхьэр епхьэхыуэ укъэувыӏэ хъунукъым, пыпщэн хуей зэрыхъукӏэ. Гъащӏэм ӏэджи къохъу, гъащӏэм щымыхъуи урехьэлӏэ, щыхъуи урехьэлӏэ, ауэ зэрыхъукӏэ уекъуу акӏэ зэрыпыпщэн, уи гъащӏэр нэхъыфӏ зэрыхъун ущӏэхъуэпсу ущытын хуей. Нтӏэ, Заур, уи гъащӏэ еплъыкӏэхэр, уи гупсысэкӏэхэр къритщӏэну сэ зы упщӏэ псынщӏэ цӏыкӏу гуп пхуэзгъэхьэзыращи, уемыгупсысу сэ жысӏэн щӏызодзэ, уэ адэкӏэ къыпыбощэ. Ахъшэ лотереем уджэгурэ мылъкушхуэ къыпхэхъуатэмэ? Унэ къэсщэхунут. Лӏыхъужь таурыхъхэм хэтхэм хуэдэу ущытамэ, дауэт къызэреджэнур? Бэдынокъуэ. ӏей дыдэ укъэгубжьамэ? Сызэуэнут. Къомыгъэгубжьым нэхъыфӏщ-тӏэ жыхуэпӏэр. Зэрыхъукӏэ. Сыт хуэдэ уэрэд нэхъыфӏу плъагъур? Адыгэ Мылъку мыухыжымрэ лъагъуныгъэ куумрэ зыхагъэдатэмэ? Лъагъуныгъэ. Уи ныбжьэгъухэр хэт къызэроджэр? Заур цӏыкӏу. Нэхъ шынагъуэ дыдэу сыт уи гъащӏэм къыщыхъуа? Мыбы сыкъэкӏуар. Фэ сыкъевджа. Сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ зэи узэримылэжьэнутэр? Дохутыру. Режиссёрым фӏыуэ сымыджэгуу къызжиӏэмэ? Сыкъызыӏуохьэ. Фысхуэхькъым. Фысхуэхькъым, жызоӏэ занщӏэу. Си анэр ӏейуэ мэшхыдэ. Куэдрэ сыщыжейм дей. Дунейр хъурейуэ щӏыжаӏэр сыт? Сэ сыкърокӏэхъуэкӏри. Си ныбжьэгъум сыкъигъэгубжьмэ? Хуэзгъэгъунукъым. Уи хъыджэбзу щытамэ, сыт хуэдэ цӏэ зыфӏэпщыжынт? Анжеликэ. Зыгъэпсэхуакӏуэ укӏуэу хьэпшыпищ фӏэкӏа къуамыгъащтэмэ, сытыт къыздэпщтэнур? Сыщыжеин, зызэрызгъэпскӏын, зызэрыслъэщӏын. Мы республикэм сыт нэхъыфӏ дыдэу плъагъуу дэтыр? Си театрыр. Голливудым щыцӏэрыӏуэ сыхъумэ? Сыщыпсэунут, къэзгъэзэжынутэкъым. Уи театр фӏы дыдэу щыплъагъур щэ? Ар здэсшэнут, абы щылажьэ лъэпкъ занщӏэу псори. Гъащӏэм ухущӏегъуэжу сыт пщӏар? Иджыстукӏэ зыри. Зыми хущӏегъуэжкъым. Зыми сыхущӏегъуэжкъым. Упсэу, Заур, икъукӏэ жэуап гъэщӏэгъуэн гуп къыдэптащ. Адэкӏэ дауэ уегупсысрэ? Гъащӏэм узыхуейр псори къохъулӏэн папщӏэ сыт пщӏэн хуейр? Нетӏэ сэ жысӏащи. Мис мы къыдэкӏуэтей ди ныбжьыщӏэхэм сыт хуэдэ, мис мы ӏэщӏагъэр къыхэзыхам, артист лэжьыгъэр, ӏэщӏагъэр къыхэзыхам сыт хуэдэ псалъэхэкӏэ захуэбгъэзынт? Ар зэрытщӏэщи, артист лэжьыгъэр езыр лэжьыгъэ гугъущ. Е си къуэшхэм, е си ныбжьэгъухэм, сыт фэ абы фщӏэр? Е хьэлъэ къэфӏэтым, е лэжьыгъэ ауэдэу зревгъэкӏуэкӏым, ауэдэу къащохъу. Езы театрым щымылэжьахэм, езы театрым щӏэмытахэм ауэдэу къащохъу, ауэ театрым ущыпсэун хуей, ущылэжьэн хуей абы къыщекӏуэкӏыр пщӏэн щхьа. Аращи, щӏэзыдза къудейхэм ар хуейуэ, абы хуэлэжьэну театрым си гъащӏэр естыну жызыӏэу къыхэзыхыр куэд хъукъым. Ауэ къыщыхахакӏэ зытеува гъуэгум темыкӏынуэ, а зыхуейр зыӏэрагъэхьэнуэ, зэрыхъукӏэ нэхъыбэ езы артистым псалъэм щхьа зыгуэр къигупсысу щытын хуей, артистым гъэщӏэгъуэну езыр щытын хуей, цӏыхур къыдихьэхыфу щытын хуей. Ахэр, ар зэрищӏын иужь итын хуей. Иджысту театреплъхэм я бжыгъэр нэхъыбэ хъун щхьэкӏэ сыт пщӏэн хуейр? Ди режиссерхэм сыт хуэдэ чэнджэщхэр ептын? А Инстаграм жыхуэтӏэм нэхъыбэр дихьэхащи, е телевизоркӏэ, е Инстаграмкӏэ ялъагъумэ, абыкӏэ нэхъ цӏыху, цӏыхубэ, цӏыху нэхъыбэ йоплъ езы театрым кӏуэхэм нэхъ, ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, кӏуэну дыхуейт нэхъыбэ. Пэжщ а жыпӏэр. Езы театрым щыжызоӏэ. Инстаграм рекламэ иплъхьэуэ. Щӏалэгъуалэм езым я езыхэм теухуауэ спектакль гъэувын хуей. Иджысту щӏалэгъуалэр псалъэм щхьа къапщтэм дэ дэ жыдэлъытауэ, иджысту щыӏэ щӏалэгъуалэр къыдэпхьэхын щхьа молодежнэ спектакль гуэрхэр бгъэувын хуей. Уэри зэрыжыпӏащи, Инстаграмым нэхъыбэу иплъхьэуэ. Цӏыхур Инстаграмым иджысту псори исщ. Спектаклым ди жагъуэ зэрыхъунщи, театрым цӏыху къакӏуэ, къакӏуэхэр нэхъ мащӏэ. Аращи, Инстаграм иплъхьэмэ йоплъ, къебгъэблагъэмэ, фыкъакӏуэ, феплъ, нобэ щыӏэну, сыт щыжыпӏэм де, дынэкӏуэну, хъуну, сыт жари къакӏуэм. А мис ауэдууэ щӏалэгъуалэ щыӏэхэм теухуауэ спектаклыр ауэдэ бгъэувмэ. Сэри яжесӏа ди режиссерхэм, дывгъэгъув, зыгуэрхэм девгъэплъ, щӏалэгъуалэм нэхъ я, я дейкӏэ нэхъ хуэпэгъунэгъууэ ахэр къызэретшэлӏэн иужь дитын щхьэкӏэ. Уэ езым къызэбгъэпэщыжыну ауэдэ зэфӏэкӏ уиӏэкъэ иджыри? Зэфӏэкӏ сиӏэу уемыплъауэ къыбгурыӏуэнукъым ар. Ауэ сэ сызэригугъэмкӏэ иджыри абы сынэсакъым. Щӏалэгъуалэхэм е спектакль згъэувынуэ, сеплъакъым, схужыӏэнукъым, схуэщӏыну, схуэщӏынукъым жысӏэу зэи жысӏэкъым сэ. Уемыплъауэ пхуэщӏынрэ пхуэмыщӏынрэ Ара, щыӏэщ цӏыху схуэщӏынукъым жиӏэу занщӏэу, пиудуэ. Ауэдэу жызыӏэхэр иныкъуэм де къызгурыӏуэкъым. Аращи, семыплъауэ зыри бжесӏэфынукъым. Нтӏэ, Заур, утыку укъыщихьэкӏэ, дауикӏ, роль бгъэзащӏэхэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Абы режиссёр къэс зы гупсысэ, щӏагъыбзэ гуэр халъхьэри, артистым ар цӏыхухэм я я гум нагъэсын хуейуэ щытщ. Уэ блогеру апхуэдиз цӏыху къыпкӏэлъыплъу щыщыткӏэ, егъэлеяуэ жэуаплыныгъэ ин бохь. А образ утыку къипхьэхэм псоми зы хьэл-щэн гуэрхэр хыболъхьэри цӏыху куэдым, цӏыхур куэдым ибогъэгупсыс, зыбогъэплъыж. Театрым кӏуэр мыкуэдми, Инстаграм напэкӏуэцӏкӏэ уи актёр лэжьыгъэм, уи актёр ӏэщӏагъэм дыщыкӏэлъоплъри, Уи мурадхэр къохъулӏэну сыпхуохъуахъуэ. А образ утыку къипхьэхэм псоми зы хьэл-щэн гуэрхэр хыболъхьэри, цӏыхухэр куэдым ибогъэгупсыс, зыбогъэплъыж. Театрым кӏуэр мыкуэдми, Инстаграмым цӏыхуитӏ къэс ещанэр ису ахэр ялъагъури, сынохъуэхъу адэкӏэ уи ӏэщӏагъэм ефӏэкӏуэну, уи къыпкӏэлъыплъхэр нэхъыбэж хъуну, уи мурадхэр къохъулӏэну. Псоми берычэт бесын. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, фигу къызогъэкӏыж, нобэ ди хьэщӏащ Максим Горький и цӏэр зезыхьэ Урыс къэрал драмэ театрым и артист Нэгъуей Заур. Абдежым сэлам гуапэ псоми фызохыж, фӏыкӏэ дызэхузэ.